Hello everyone, hope so all are doing good. ये जो व्लॉग है ना, ये व्लॉग बहुत स्पेशल है बिकॉज़ यहाँ पे आप लोग देखने वाले हो कि मैं जब मेरे कज़िन के घर पे गई थी तो कैसा रिएक्शन था उन लोगों का, क्या-क्या मस्तियाँ किया हम लोगों ने। इतना कैप्चर नहीं कर पाई, फिर भी जो भी कैप्चर किया है आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। उसके बाद जो मेरा बैंगलोर जाने का ट्रैवल है वो सब आपको देखने को मिलेगा। हाँ, और एक बात बताना चाहती हूँ मेरे दिल से ही कि कहीं पे भी, दुनिया के कहीं और भी, कहीं कॉर्नर पे चले जाओ, लेकिन ये सुकून कहीं पे भी नहीं मिलेगा जो आप लोगों को अपने बर्थ प्लेस में मिलता है। तो वही मेरा भी है। मैं घर आती हूँ तो मुझे बहुत नॉस्टैल्जिक फील होता है। I have lots of memories and you can see here in this video local vendors selling their vegetables. और मैं यहाँ पे local rice cake enjoy करते हुए। Paina naikha, tai koyek minute, then baisongni nogo sokpaina, sokainai. ये एक बीएसएफ का बटालियन कैंप है जो बहुत सुंदर है। मेरा त्रिपुरा बहुत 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 सुंदर है। 2 ghonta, 2.5 ghonta dhoriya traveling khlai tongmani, tabuk sokpaiyakhu. Auto se tabuk. 2.5 hours we are traveling by auto and I think so we will reach after 10 more minutes. So keep watching. Ya, ini sadi jaga. Rupa phaiya hinwi. My sister is waiting for me, okay? But मैं नहीं आई बोल के, अभी देखते हो कैसा रिएक्शन है। Biyango wngkha? Biyang, biyang. Biyang phaiching wngkha, bo sabo wngkha? Biyango bihik bwsai. Biyango arom lai tong hin. Oi! Oi! Oh, bai! Ba, tamo arom lai tongkha. Totong ba. My sisters are fishing. Okay. Buini. Bai songkai aromai tongo. Kumui, English bai saga de. We are fishing hindi. Tata de, we are fishing hinsa de. Guys, nane. Hello guys hindi. Hello guys. Hello guys. Ongko hinsa de. Hello guys, ang khai Rupani Kumui. Hello guys, ang Rupani Kumui. Arom layo hinsa de. Arom layo, ato. Bo mankha. Phai liya na. Pona de khiklaijak tong ba bai. This is my sister's home vegetable garden. And this is okra, and these are snake beans or whatever. And there are so many chili plants also, and sweet potato plants. चलो यहाँ से चलते हैं, because यहाँ पे बहुत सारा चींटी है। और ये है पुष्किनी पार। My sister and my brother-in-law, they are fishing. Still, they could not get any big fish. Jotono tini Sal kwchang jorao. Tai ani nogo narwai phaijak. Ani mwnai. Tai ani bwprangjwk. Bo bai kisa enjoy khlai linai chwng. Ei je Simbukchak amchoini je scenery naithok naithok no nugwi. Bo kisa oro video shoot nana hwno. Tai aboni bagwi tabuk kisa video shoot khlai lainai, naitongwi hajani tamo tei Tha tha. O bolong rok naidi, yang mo khai rubber kaio. O yang rok. Bolong. Phunuk dai, ayang rok phunuk dai. Yang khai tongo tai bo. Para khlaio, para kaham. Yang aboni ulo khai tongo, yang abo chini Simbukchak. Bye, nadi. Siro. YouTube ani YouTube kasa nai no. Acha, thik ase, bo waying bo chokmano, bo hamjakliya hano, bo waying bainani kirijago. Haiphano tabuk khe bo khum naithokjago hwno, khum gana go thangwi photo bujaknai hwno. Oh, please, madam. Tabuk hai kai. Eko khum gana o photo bujaklainai. Chwng tamno hamnai. Phaidi, ayung no phaidi, phaidi, phaidi. Phaidi, madam, phaidi, phaidi. Tabuk oro ani bwkrajwk logoi tongo. Borok belai kheno rest nao tabuk. Everyone, welcome back to my channel. You are watching Shine with Rumpa. So आज मैं आई हूँ मेरे कजिन के घर पे और ये है उनका beautiful village. And चलिए आप लोगों को दिखाती हूँ मैं उन लोगों का घर और उन लोगों का सराउंडिंग। Jotono khulumkha. And ang phaijak ani baini parao. Parani bumung khe Simbukchak and para belai kheno tongthogo. Phaidi norok phunuknai ang ani baini nok. Borokni tola onek naithok naithok khum tongo. My sister has lots of beautiful flower plants at her house. So let's go. I will give you guys a tour. और उस तरफ है haduk, bukhuk, huk khlai chao na, bai. Ika baka kheto mai khe. Oro khai ani mayo sampiti. Okay, tei masa tina tu phaidi. Kadi video bo. Abo khai tina tu bo mayo. Tai kaisa khai camera, behind the camera, she is capturing the video for us. चलो, चलो, अभी चलो। देख सकते हैं उन लोगों का घर दिखाती हूँ। ये है एंट्रेंस। Oro khai naidi, so many beautiful flowers. Ang o khumrokni bumung maya. Abo khai kuphur joda. Ai, bo tongo naithok naithok khum. O bando kari di to. Yang khai singkai abo khai borokni khula jaga ha tanmani. And they also have lots of trees around their garden. And goyang buphang rok tongo, guava tree, mango, banana, and papaya, coconut, so many things are there. Okay, ani kumui swnamani miya o, wai. about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. And the village life is really very beautiful. You will not get this kind of peace at city side. So yeah, whenever I come home and I try my best to visit the villages of my cousins. Yeah, so anyways, after a few days I will be going back to Bangalore. So this was the reason for my visit to their house, as I wanted to see them a lot. Next, let's go, let's have a tour of